ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he tafatafalangi ʻo e taʻengata ʻikai ke ʻiloa. ʻOku ou tulou atu ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal ʻanautolu ʻa Kenipela ni, pea pehē foki ki he matakali Ngambri. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu ki he Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e ʻulu ʻo Haʻa Maʻafu mo Haʻa Ngata Tupu, pea mo hono fale ʻoku nau meʻa heni. Pehē ki he Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho. Pea pehē ki he ngaahi haʻa, kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, kau taki fakapolitikale ʻo e fonua ni, pea pehē foki ki Tonga, kau taki lotu, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē pea mo Tonga, ʻoku meʻa mai mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē, pea mo e fakaʻapaʻapa lahi hoʻomou meʻa mai, mo kimoutolu te mou meʻa mai ki heʻetau polokalama. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ko e Tātālanga Lepa Loʻau, ko ʻetau kaveinga lahi ia. Ko e ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga ko hano fakamāʻopoʻopo ʻo ʻetau fili Fale Alea, fai mai ia mei Tonga ʻe Holosini Uata, pe ʻoku ʻiloa ko Loʻau Tupou-mo-Lotuma mei he Maʻananga Tonga. Fiefia ʻaupito ke talitali lelei ʻa Tupou-mo-Lotuma pea mei he Maʻananga Tonga, ʻoku ou ʻi he Maʻananga Kenipela, ke fai haʻama felingiʻaki, mo fai haʻane vakai mai ki he hili ko ia ʻetau fili Fale Alea naʻe fakahoko he uike kuo ʻosi, ʻi he anga ʻene vakai mei he Maʻananga pea mo e Loʻau pea mei Tonga. ʻE ʻikai te u toe fakalōloa, te u hanga ʻo tuku atu kia Holosini Uata, kia Tupou-mo-Lotuma, ke ne hoko atu. Mālō ʻaupito, Tupou-mo-Lotuma. Mālō ʻaupito e Palōfesa Siosiua Pouvalu Lafitani. ʻA e fua fatongia mei he fonua na. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai pē ʻi he tala fakatapu, kuo ke ʻosi hanga ʻo kamata ʻaki ʻeta polokalama. Kae tuku muʻa ke hoko atu ai pē ʻi he ka kupu foki eni ʻe Pouvalu ʻi hono 12, ko e kaveinga foki ʻoku tuʻu maʻu pē ʻiate ia, ka ʻoku ta feunu pē foki ʻo femaliuliuaki pē, ʻo tatau mo e ngaahi pavaki mai ha ngaahi kaveinga ʻoku kiʻi hā makehe pea naʻa ta ngāueʻaki pē foki e kiʻi hala tuʻu mai ha meʻa, toafa ha meʻa, ke ta kiʻi huluʻi fakalotofonua tautefito ki he kaveinga ko eni, ʻeta lea fakamuimui, ʻo ʻeta fika 11 foki ia, ʻi he kaveinga ko ia ʻo e fili Fale Alea. Pea naʻa ta kiʻi tālanga foki ko ia ʻe Palōfesa Lafitani, naʻe ʻi ai pē kiʻi fakafuofua ʻa e motuʻa ni, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo. ʻI he kupu ko ia ʻo e konisitūtone naʻa ku tui, ʻi heʻeku ongoʻi ko ē ʻi he ngaahi tātālanga mai he fili, ʻoku lolongo pē foki e kakai, ʻe Pouvalu. Pea ko e kau fakafofonga foki, kau kanititeiti foki ʻoku nau takitaha tā ʻene fafangu. Pea ʻi he fakaʻosinga ʻo e ʻaho ʻi he fili, ʻi he Tuʻapulelulu ko ia ʻi he ʻaho 18, uike kuo ʻosi, naʻe hanga leva ʻe he kau fili ʻo fakamāʻopoʻopo ange honau leʻo, toki hā mai leva ʻi he fili ʻi honau ngaahi fakafofonga. Ka naʻa ta talanoa foki ʻe Pouvalu he anga ko ē ʻeta vahevahe ko ē heʻeta kaveinga, ʻuhingaʻi ʻo e ʻuhinga, pea neongo foki ʻoku ta vahevahe maʻu pē ia. Ka naʻe ʻi ai sio e motuʻa ni, ko e kupu hono tolu ko ia ʻo e faʻunga e konisitūtone, ʻe tautefito ki he fonua. Tau pehē foki ko e kupu hono tolu ia, kupu ʻuluaki naʻa ta talanoa ki ai ʻi he kaveinga kuo ʻosi, ʻi heʻeta lea fika 11, pea ʻoku anga maheni pē mo e fonua. Tauʻatāina ko e kupu hono ua foki ʻoku ʻi ai e mafai pule. Pea ʻi he mafai pule ʻiate ia pē ʻoku ʻi ai e kupu ko eni ʻo e Fale Alea, pea naʻe toki ʻosi foki ʻa hono fili. Pea ko e kupu hono tolu foki, ʻoku maheni pē mo e fonua, ko e kelekele, ka ʻoku fakalea ko e fonua. Pea naʻa ku tui ʻe Pouvalu, ʻa e motuʻa ni, pea naʻa ta talanoa foki ai, ʻe hanga he kakai ʻo aofangatuku ʻa e kupu ʻuluaki ʻa e tauʻatāina. Pea mo e kupu hono ua, ko e faʻunga puleʻanga, ʻa eni ʻoku fili ai e Fale Alea, ke toki fili mei ai e kau minisitā ki he kapineti. Pea toki aofangatuku mei ai e fakataha tokoni mo ʻEne ʻAfio. Pea naʻe tui e motuʻa ni ʻi he ngaahi kupu fuʻu lalahi ko ia, ʻe fai tuʻutuʻuni e kakai ʻi he fili ko eni. Ki he kupu hono tolu e konisitūtone, ko e konga fonua, pe ko e kelekele, pe ko e fakalea ʻe taha, ʻe Pouvalu, ʻoku fiemaʻu he kakai ʻa e tukufakaholo ke talanoa mai ʻa e politikale, kae ʻalu e taimi ke ʻoua ʻe tāpalasia e tukufakaholo, kae ʻalu e taimi pe ko e hā e anga ʻenau fakaʻuhinga ʻi he tautefito ki he ʻekonōmika mo e anga e nofo e sōsiale mo e anga e ngaahi fakakaukau kehekehe ʻi loto he politikale ʻiate ia pē. Kae ʻalu pē taimi ʻi he fakaʻuhinga e motuʻa ni, ʻe Palōfesa Lafitani, fiemaʻu he kakai e fonua, pe ko e kelekele, pe ko e tukufakaholo, ke nofo malu, pea tuʻu fakamakatuʻu, ʻo tautefito ki he ngaahi faʻunga ko ia naʻe fakavaʻe ʻaki ʻa hotau konisitūtone, ʻo tautefito ki he taʻu 875. Pea ko e ngaahi kupu foki ia ʻe Pouvalu tau tālanga angamaheni, pea ʻoku tālanga angamaheni ki ai e ngaahi kupu kehekehe fonua, pea ʻoku tau ʻosi taukei mo ia. Ka ko e anga ʻeta kiʻi vahevahe ko ē he ta lea fakamuimui, he uike kuo ʻosi, ʻaho Tūsite, pea fai fili he Tuʻapulelulu. Naʻa ku ongoʻi pē ʻoku hāsino mai ʻi he mei taʻu ʻe 30 tupu kuo hili ʻa e fakahua e politikale, pea naʻe ʻi ai e ngaahi lelei ai, ka naʻe monumonuka he fakaʻuhinga e motuʻa ni ʻa e kupu tolu ko ia ʻo e vahevahe lalahi ʻo e konisitūtone, ʻa e fonua. Ko e tau pehē pē fonua, ʻoku tau haʻi ki ai he hama ko ia, ko e anga fakafonua, pea naʻa tau tui, ʻe Palōfesa Lafitani, ngāue lahi ki ai e Loʻau, pea mo e ngaahi kupukupu fekaukauʻaki, ka mahino e anga fakafonua, te te mahuʻingaʻia ʻi he konga fonua, pea te te hiki leva mei ai ʻo mahuʻingaʻia ʻi he kupu ʻo e konisitūtone, mei he kupu 104 ki he 115, kupu ia ʻe 12 ʻoku ne hanga ko ia ʻo aofangatuku ʻi he konisitūtone ko e talanoa pē ia ki he konga fonua. Anga e fekauʻaki ʻa hotau fonua ni, mo hono kelekele pe ko e fonua ko ē ʻe Pouvalu hangē ko e ta kaveinga angamaheni, ka tau tali e fehuʻi ko Tonga kitautolu. Kuo pau leva ke tau toe hanga ʻo vakaiʻi ia, ʻo vahevahe lelei, ke hāsino mai ʻetau toe mahinoʻi ange hono faʻunga fakaetukufakaholo, anga hono vahevahe hono ngaahi mafai fakaekelekele, pea ko e ngaahi kupukupu ko ia naʻe tui e motuʻa ni he ta talanoa fakamuimui. Pea ʻeku vakaiʻi ko ia ʻe Pouvalu e anga ʻo e fili ko eni, te u fakaʻuhinga, neongo ʻoku tau fakaʻuhinga ʻoku tō e ngaahi sino ʻo fakapolitikale. Ka tau manatuʻi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha sino he fakaʻuhinga e motuʻa ni pehē ia ʻi he tukuʻau ko ē ke mahinoʻi fuʻu he kakai. Ko e anga pē mahino e kakai ki he ngaahi vahevahe, ka ʻi he taimi tatau ko e foʻi ngaahi sino ko eni ʻoku nau fili ko ē he taʻu 30 kuo ʻosi mo e fili ko eni, he fakaʻuhinga e motuʻa ni ʻoku toe afe fuʻu kakai tokolahi ʻi he faʻunga fakaekelekele ʻo toe foki ʻo siofi loloto, pea hāsino mai heʻenau fili, ʻo nau fakafoki ʻenau ngaahi fakamaʻopoʻopo mo ʻenau fakakaukau ki hono tali ko ia e fehuʻi ki honau Tonga, pea mo ʻenau tukufakaholo ke toe fakapatonu ange ʻo ʻasi ia ʻe Pouvalu he anga ʻeku siofi ko ia ʻa e faʻunga ʻo ʻetau fili ko eni. Pea ʻoku ta afe mai ki ai he ta kaveinga ko ia ʻo e ta tālanga ko ia hono ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga, ke ta fakamaʻopoʻopo ʻi he fanga kiʻi tuliki ʻo e anga e fakaʻuhinga ki he pangai ʻo e politikale, ʻoku ou tui ʻe Pouvalu mahuʻinga ʻi he ta kaveinga ke ta hanga ʻo kiʻi vakaiʻi ia, ke hoko atu ko ia e puleʻanga ko eni, ʻoku tau tui ʻoku toe maʻopoʻopo ange ʻenau fua e ngaahi fatongia angamaheni. ki he sino ko ia ko e konga fonua, pe ko e kelekele mo hono tukufakaholo. Ko e anga ia e vakai ʻa e motuʻa ni, ʻe Palōfesa Lafitani, he ta kupu vahevahe ko ia ʻoku ta angamaheni ʻaki, pea kupu ʻuluaki foki ia, pea ta faʻa vahevahe ʻo ta ʻo fā pe nima, faʻa ono he taimi niʻihi, fakatatau ki he ta tai vā. Ka ko e anga ia ʻeku fakaʻamu ʻe Pouvalu, ke ʻi ai e toe fanga kiʻi fakaikiiki hifo heni, he anga ʻeku sio hifo, ʻanalāsio e ngaahi fika pea ʻoku mālie ʻaupito, ko e ngaahi talanoa ai ʻoku hā mai mei ai he fakaʻuhinga motuʻa ni. Pea ʻoku ou tui ʻe feʻunu ia ʻi he ta tukuʻau mai ko ē he ta tālanga kuo ʻosi, ʻe tahataha kuo ʻosi, ki he ngaahi fonua lalahi ko eni naʻe anga ʻetau tukuʻau mai, pea ʻoku tafe mai mo e ngaahi ʻuhinga mei ai, ʻo ʻasi mai he politikale, pea ʻasi mai mo hono ngaahi hama, pea ʻoku ou tui ko e kupu ia hono lelei, ʻetau ʻaʻahi holo e ngaahi fonua ko eni ke tau fakafoki mai he taimi ko ē ʻoku tau ʻaofangatuku ai heʻetau ʻuhingaʻi ha ngaahi motuʻaʻi ʻuhinga, ʻoku tau tui ʻo falala, ʻoku tau ofiofi holo he matāfanga ʻo e totonu e fakaʻuhinga. Ko e anga ia kupu ʻuluaki Pouvalu pea ta hokohoko atu ai pē ai. Ka ko e fakataukei pē ia pea ta hokohoko atu he ta ngaahi kupu. Ka ko e anga e fakaʻamu e motuʻa ni, ke ta tālanga ko eni ke ta fakamāpopo ai, pea mo ʻene fekauʻaki mo e kaveinga. Kau kiʻi foki atu ai ʻe Palōfesa Lafitani, pea u toki hoko atu ke ta fakakupukupu ʻi he ta tālanga. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻa e fakatoka ʻoku ke ʻomai ki heʻeta kaveinga ki he ʻaho ni, ʻa e tālanga Lepa Loʻau. ʻUhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga ka ʻoku ke haʻu mei hono siofi ʻa e ola e fili, mo e kau fakafofonga, mo ʻene fekauʻaki mo e ngaahi kupu lalahi e konisitūtone ʻe tolu, kae tautautefito ki he konga tolu, ʻisa ko e konga ʻe tolu ʻo e konisitūtone, mo hono ngaahi kupu. Kae tautautefito ki he konga hono tolu ko ia e konisitūtone ki he kelekele mo e fonua. Pea ʻi heʻeta polokalama fakaʻosi ʻo e uike kuo ʻosi kimuʻa pea fai e fili, naʻa ke talanoa mai ai ki he anga ʻene fekauʻaki ʻa e teu fili, mo e anga e vakai ʻa e kakai ki he konga ʻuluaki ʻo e konisitūtone, konga ua ka ʻoku lahilahi ange ʻa e tālanga mo e sio ki he konga tolu, ko e fekauʻaki ʻa e teu fili Fale Alea pea mo e konga tolu ʻo e konisitūtone, ʻa ia ko e kelekele pe ko e fonua. Pea ʻoku ke huluʻi mai ʻaki e ngaahi fakakaukau ʻo e fonua mei onoʻaho pea mo e mahuʻinga ke ʻalu fakataha, fenāpasi ʻa e fonua, mo e fakakaukau ʻo e anga fakafonua, mo e fakakaukau ʻo e langa fonua, mo e fakakaukau ʻo e konisitūtone, pea mo e hiku fonua, pea mo e tauhi fonua, mo hono ngaahi fakalea kehekehe ʻo aʻu ki he tuku fonua, ko e ngaahi tefitoʻi lea ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa ʻetau nofo mo ʻetau moʻui. Ka ʻoku ke taukaveʻi foki ko hono liʻaki ko ē ʻa e anga fakafonua, mo e fakakaukau ʻo e fonua. ʻI heʻetau ngāue te ne hanga leva ʻo fakatupu e ngaahi maumau pea ʻoku tau ʻosi faʻa kau pē Loʻau ʻi hono tālangaʻi ʻi he taʻu ʻeni ʻe fiha ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko ia. Ka te u hanga ʻo fakafoki atu kiate koe, ke ke hoko atu ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai ki he konga ʻuluaki hoʻo vahevahe mai ko ena e ngaahi konga, pe ko e konga ua, konga ʻuluaki. ʻOkei, mālō ʻaupito ʻe Tupou-mo-Lotuma, kae tuku atu ke ke hoko atu, mālō. Mālō ʻaupito ʻe Pouvalu, ko e anga eni ʻa e toe vakai ʻa e motuʻa ni ki he fakafelāveʻi foki pea mo e anga ʻo e feʻunu ko ia ʻo ʻetau tukuʻau mai ki he fonua ni. Pea naʻa tau tālangaʻi pē foki e taha hono ʻuhinga ʻetau hanga ʻo fakafekauʻaki ʻa e anga ʻetau tukuʻau mai he fakaiku ʻo hāsino mai pea ʻe hake ki he fukahi vai maʻu pē ʻa e foʻi ʻuhinga. Pea ko e ʻuhinga foki ia ʻe Professor Lafitani ʻetau ngāueʻaki e foʻi fakakaukau motuʻaʻi lea ko ia, he ʻoku hā mahino hangē ko ia naʻa ta vahevahe ʻaki he ta tālanga fakamuimui. Ke ʻalu e ʻaho ʻo tau pehē pē ʻa e taimi, mo e anga e taimi pea toe kiʻi mahino ange mai ʻa ʻetau tuʻukiʻifua ki he kahaʻu, ʻo fakatatau mo ʻetau kaveinga. He ko e hili ko ia hangē ko e kupukupu ko ia ʻa e ngaahi fehuʻi ʻoku tau faʻa ngāueʻaki foki heʻetau polokalama. Ko e ʻosi ko ia ʻa ʻetau tali e ngaahi fehuʻi angamaheni, pea tau ongoʻi leva ʻoku malu ʻa e kahaʻu, ʻa e ʻapongipongi. Pea ko e konga ia ʻe taha ʻe mahuʻinga ia ʻa e motuʻa ni, pea ʻoku ou tui ʻoku tālangaʻi lahi pea mo e sino ʻo e Loʻau ʻia kitautolu pē he ngaahi taʻu lahi eni. Ko hono ʻuhinga pē ʻona ke tau ongoʻi ʻoku malu ange kahaʻu, pea ka ʻikai ke tau pehē ke kovi foki ha ngaahi liliu. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku mahuʻinga ha ngaahi meʻa ʻoku tau hanga ʻo siofi, ke tau hanga fetongi ʻaki ha ngaahi fakakaukau, ka kuo pau pē ke tau ʻaofangatuku hangē ko hoʻo tānaki Pouvalu, ʻi he anga fakafonua mo e anga ʻo e pātoloaki mai ʻa e tukuʻau ʻa hono ngaahi haʻa. Pea kapau te tau ongoʻi ʻoku malu ʻa e ngaahi fakakaukau, pea ʻoku tau tui ko e meʻa ʻoku lelei ʻiate ia pē. Pea kapau ʻoku ʻikai, ʻoku ou tui ko e anga ia ʻa e ʻuhinga siofi ʻa e motuʻa ni, ʻa e mahuʻinga mālie maʻu pē ke tau hanga haʻo holo ha ngaahi fakakaukau ʻo laku ki loto ki he lepa ʻo e fakaʻuhinga. ʻIo. Ke fakaʻosinga e ʻaho ʻoku tau ongoʻi ki ha ngaahi kaveinga ʻoku tau ʻaofangatuku ki ai matamata. Ko e motuʻaʻi ʻuhinga ia naʻe hanga he mātuʻa, heʻetau fanga kui, ʻetau tefito ki hotau haʻa tuʻi, ʻo fakasino ʻaki ʻa e lao, pea mo e konisitūtone. Pea naʻe ʻi ai foki ʻe Pouvalu ʻeta fakalea ʻaki e kaveinga ʻo e ʻuhingaʻi lea, ʻa ia ko e ʻuhingaʻi lea ʻo e lao, ʻi he tohi fakahinohino ko ia ʻo e konisitūtone. Pea naʻe mahuʻinga ia makehe ʻa e motuʻa ni ʻi he tatātalanga ko ia, hono 11, ke ʻunu ke fakapatonu ʻa e ngaahi motuʻaʻi ʻuhinga ko eni. He ko e fakalea hangatonu pē ia ʻoku ngāueʻaki ʻi he talateu, pea toki tohi ko ia hono tatau, ʻa ia ʻoku tau ngāueʻaki ki he tohi lao, ʻi he kupu e konisitūtone. Ka naʻe ʻuhinga e motuʻa ni foki, ʻe Palōfesa Lafitani ke fakafekauʻaki maʻu pē ʻetau fakapatonu, ʻetau ʻuhinga pe ʻoku huʻu mei he ngaahi tuliki, kae malava ke hāsino mai ange, pe ʻoku fakapatonu ʻetau ʻuhinga ki he ʻātakai ʻoku tohi, pe ʻoku afe ʻo mālohi ki he anga e fakaʻuhinga fakafoʻisino, fakafoʻituitui ʻa kitautolu, ka ʻoku mamaʻo ia mei he ngaahi ʻātakai ko ē naʻe fakavaʻe ʻaki ʻa e ngaahi motuʻaʻi ʻuhinga ko eni. ʻOku ou tui Pouvalu he ta kupu ua ko eni, ʻoku ou fie toʻo mai e kiʻi fakakaukau ko eni, ko e meʻa ʻoku mālie e motuʻa ni, ʻi heʻeku ongoʻi ʻoku ʻunu hotau kakai, ʻe toki ʻomai foki e sitesitika ʻa e ngaahi ʻanalāsio, ʻo toe fuʻu momoi iiki ange. Ka ʻi he ongoʻi e motuʻa ni ʻe fika pē ʻoku ou tātānaki hifo talu ʻa e māʻopoʻopo ko ia e fili mo hono fakamaau. ʻOku fili ai e kakai ʻe toko 38,550. ʻA ia ko ʻeku vakai ko ē ki he fika ko eni ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku mahino foki kiate kitautolu ko e kiʻi peseti siʻi ʻaupito eni ia ke ne fakafofongaʻi kakato e fonua. He ʻoku puli e toko 6,000 ia fakalongolongo. ʻA ia ʻoku ki he tokolahi ko ē ko e toko taha kilu. Ka neongo foki ia ko e anga maheni pē ia, ʻo e anga ko ia ʻo e faʻunga fakapolitikale, ʻa e kiʻi niʻihi tokosiʻi. Ka naʻe fakamāʻopoʻopo mai he motuʻa ni ke ta ngāueʻaki he ta kaveinga ke kiʻi huluʻi mai e ngaahi fika fili ko eni. ʻOku ʻasi mai leva ai ʻa e ngaahi sino ʻo e vaeua ʻo e kakai ko ē tau pehē ki he peseti ko ia ʻo e kakai ko ia naʻa nau fili ki he kau fakafofonga. ʻOku meimei fakamaʻunga e kau fakafofonga ko eni ʻe Pouvalu ki he fakaʻuhinga e motuʻa ni ki he langa fakalakalaka ʻo e fonua kae fakamaʻunga hangatonu ki he tukufakaholo ʻo e nofo fakahaʻa, mo e langa fakalakalaka fakaetuʻasino, pea mo e anga honau pātoloaki, honau fakaʻuhinga fakaeʻiloʻilo meʻa fakaeako, pea pehē ki heʻenau faʻunga fakalaumālie, ʻi he anga e fakamāʻopoʻopo vakaiʻi he motuʻa ni e ngaahi fika ko eni. Pea, e taimi ko ē naʻe fakamāʻopoʻopo hifo ai ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ʻi ai e ngaahi kupu tokolahi ʻo e kau fili ko eni naʻe Nau kiʻi fili tokosiʻi foki mahino kiate kitautolu, ʻa eni pē ia naʻe hāsino mai he kiʻi tokosiʻi naʻe lava ki loto mei he sino ʻo fakafonua ko ē naʻa nau pātoloaki mai ʻa e politikale ʻi he meimei taʻu ʻe 30 kuo ʻosi. Ka ʻoku ou tui Pouvalu ko e meʻa ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, ko e kakano ko eni e tokolahi taha ne fili. Tau pehē pē ʻoku ne mei maʻu ʻo kakato ʻe ia e peseti ʻe 70 ʻi he kakai ko eni ʻe toko 30 8000, pe toe lahi ange ai e fakatatau, he ko e foki e ngaahi vāhenga ia, ko e anga ia e fakaʻuhinga ki he ngaahi sino ʻoku ʻi loto, ka ʻoku nau tala mai ʻoku nau tauʻatāina. Ko e anga e fakamāʻopoʻopo e motuʻa ni ʻoku hangē ko e ta kaveinga ʻe Pouvalu, pea hangē ko ia naʻa ke fakamāʻopoʻopo mai ʻaki e ta kaveinga fakataukei. ʻOku ngaʻunu e fonua ʻo nau tuhuʻi hangatonu, ke ʻalu e taliui ko ē ʻoku tau faʻa ngāueʻaki ki he kakai, kae foki ʻo taliui ʻaki e ʻuhinga ʻa e nofo ʻa e fonua tukufakaholo, fakaemafai, ʻo hangē ko ē ko e ta vahevahe ʻa e konisitūtone, kuo ʻosi mahino ʻiate ia pē, ko ʻene malu e fakakaukau ko ia pea naʻe ʻi ai foki e ngaahi liliu ʻa e he 2010, ʻa ē ʻoku hā mai he lao fakatonutonu ki he konisitūtone ʻi he taimi tatau, ko e feʻunu ko ia hangē ko e ta kaveinga, ko e feʻunu ko ia mo hono ngaahi fakakaukau ʻoku na vā lelei pē ʻiate ia, ko e fakalahi pē ka he fakafofonga ko ia ʻoku fili ki loto, ʻe toko 17, pea mahino kiate kitautolu, ko e ʻosi ange ko ia, fakamāʻopoʻopo ko e anga e fakamaau e motuʻa ni, ʻe Pouvalu, ʻoku fiemaʻu hangatonu he kakai ke malu e faʻunga kelekele, malu e faʻunga ʻenau lotu, pea ko e meʻa mahuʻinga taha te ta lave ki ai he kupu tolu. Fiemaʻu he fonua ʻiate ia pē, ʻa e kupu ʻo e ako, pātoloaki hono hako tupu, ke toe longomoʻui ange mo foki fakapatonu ange, ki he anga ko ia ʻo e tau fatunga motuʻa mai ʻa e ako, ʻoku ta talanoa lahi ki ai. Mo e tau fatunga foʻou hono hake mai ko ia e kau misinale ʻalu eni ki he senituli ua. ʻA e toe kiʻi maʻopoʻopo ange ʻetau fekaukauʻaki mo muli na ʻi he silapa ako, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito e fonua he hā mai e fakamaau e motuʻa ni he fili ko eni. Fiemaʻu he kakai ke malu ʻaupito ʻaupito e ʻasi mai e kau fakafofonga hū ki loto, ke toe maʻopoʻopo ange ʻa e fekaukauʻaki fakasilapa, ʻa e tau fānau ako mo e ngaahi fakakaukau ʻoku folaloa mai mei muli na ke na vā lelei mo e ngaahi fakakaukau ʻoku fakasino fakalotofonua atu meiate kitautolu. Ko e fika ko ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku ou tui ʻoku ʻosi ongona pē ki muli na hono ngaahi vahevahe, ka ʻoku ou tui ʻoku ou toʻo mai pē foʻi fakakaukau ko e fakakaukau hono ua, ko e kalafi ko ē ʻene ʻalu mei he ʻova, ʻe u pehē pē he peseti ʻe 70 pe toe lahi ange ai, ki he 80, ʻa e hāsino mai ʻa e kakai ʻoku fili ko eni ʻoku nau ʻosi fai tuʻutuʻuni mai he leʻo pē ʻiate ia honau leʻo he fili, ʻoku fiemaʻu e fuʻu fakamaʻopoʻopo lahi, mo e liliu lahi ʻaupito ki he anga ʻo e tau fononga mai, ʻi he taʻu ʻe 30 tupu kuo ʻosi, ʻi ha fakakaukau toe foʻou ange, toe longomoʻui ange, toe fakapatonu ange tautefito, ki he langa fakalakalaka pea mo e ʻuhinga ʻo e ʻātakai fakaako, ke toe longomoʻui ange fakatatau mo e ʻulungaanga naʻa tau maheni mai pē mo ia he anga ʻo e tau tukuʻau mai. Ko e anga ia e fakamaʻopoʻopo ʻe Pouvalu e kupu ua, sio ki he fika, naʻe momo iiki ange ka ʻoku ou tui kuo ʻosi mahino pē ʻiate ia he fakamatala ko eni, he kuo ʻosi toe hoʻata atu pē foki ki muli na he ngaahi mītia kehekehe ʻo e fakafetuʻutaki. Ka ʻi he kupu tolu te u tui te u toe kiʻi foki mai leva, ki he ta motuʻaʻi ʻuhinga mo e anga e fakaʻuhinga e motuʻa ni, ki he niʻihi ko ia ʻoku fili ke hū ʻo fakafofongaʻi ʻa kitautolu e kakai, ʻi he toʻu Fale Alea ko eni, ke toe fakapatonu ange he ko e ngaahi, te u fakalea pē Pouvalu he kupu tolu, ko e ngaahi peau tā ʻoku tuʻunuku mai, anga maheni pē ia, ʻa ki hotau fonua ni, ʻi hotau tuʻunga ʻi moana, ngaahi peau tā ko eni anga e fakalea, ʻa e anga e ʻokoʻoko e motuʻa ni mo e fekeli, ʻoku tau ʻosi anga maheni pē ki ai, ʻoku fou mai he ngaahi fakakaukau kehekehe, ka ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga ki he niʻihi ko ē ʻoku nau ʻi loto ʻo fili atu ke nau fai e fakafofongaʻi e fonua, ke nau ʻāʻā ange ʻo tokangaʻi kina e ngaahi haʻahaʻa ko eni ʻe hake vave mai pea ʻoku lolotonga ʻi Tonga ni pē ʻiate ia, ka ko e hā hono ngaahi kau peau, fakatātā hangē ko e teu keli e ngaahi maka koloa, fakatātā hangē ko e toe siofi he Pangikē ʻa Māmani hotau tuʻunga mo e ngaahi fakakaukau ʻoku nau fiemaʻu ke tau taliui hangatonu ange, Ko e fakaikiiki ko ē ʻoku ou ʻalu ʻoku ou tui te ta hoko atu he kupu tolu, ka ʻoku ou kiʻi foki atu ai pea u toki hoko atu. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma. Pea ʻoku mahino ʻaupito hoʻo tuku mai ʻa e fika ko eni ki he fili. ʻA ia ko e kau lēsisita, naʻe lēsisita ʻe fiha ke maʻu ki ai? ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku mahino ʻe Pouvalu ko e fika ko ē ʻoku fakafuofua e peseti ki he peseti ʻe 62 ʻo e kau lēsisita ʻa ē naʻe fili. ʻA ia ko e fika ko eni ʻe 38,500, ko e kau fili ia ʻi he kau lēsisita ko ē fakatatau mo e fika ko eni ʻoku ou maʻu, ko e peseti ia ʻe 62. ʻIo. Mei he kau taʻefili. ʻA ia ʻoku tuli e 40 tupu ʻi he, ʻio, ʻi he kau taʻefili. Tuku kehe ange ʻiate ia pē hangē ko ʻeku sio hifo he fika ko eni ʻe toko 1000, ʻoku toe puli ai e toko 60,000. ʻA ia ko ʻeku fakafuofua pē he ngaahi toʻo lalahi Pouvalu, ʻe toki haʻu foki e fika toe fakamāʻopoʻopo ange, pea ʻoku tau ʻamanaki tohi kakai foki he uike ni. Ke toe tohi kakai ko ia ʻe toe kiʻi fakaikiiki ange e niʻihi ko ē ʻoku lolotonga ʻi loto ʻi Tonga ni. ʻE toe hāsino mai ange e ngaahi fika ka ʻoku ou tui ʻiate ia pē heʻene tuʻu ko eni ʻoku ʻikai ke fuʻu kehekehe ʻa e fakamāʻopoʻopo mo e ngaahi fika ko eni ʻoku lēsisita, ʻa e kau fili mo e niʻihi ko ia ʻoku ʻikai ke fili. He ʻoku pehē pē ko e meimei peseti ʻe 40 ʻo e kau taʻefili ʻoku ʻikai ke fili, ʻoku nau pulia mei he fili. Pea ʻoku ou tui ko e anga ia e fakakaukau toʻo fika ko eni mei he kau fili ʻe Pouvalu nau fakamāʻopoʻopo hifo. Mālō ʻaupito, ʻio. Pea ʻoku ou vakai atu ki ai ko e peseti ʻe 62 ko ia ʻoku ʻikai ke fuʻu tō kovi ʻaupito ʻi heʻeku sio atu ko ē ki he fakapeseti kapau ko e 62 ia naʻe lava mai ʻo fili, ka ko e tau fakaʻamu foki, ko e foʻi 30 tupu ko ē naʻe toe, 38, naʻe toe sai kapau naʻa nau ō mai ʻo fili. Tuku kehe ʻa e faʻahinga ko ē naʻe ʻikai ke lēsisita mei he foʻi 1000, ē, hangē ʻoku ke talanoa ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku mālie he ko e talu eni ʻetau fili mai eni he taʻu ʻe fiha, pea mo e kimuʻa pē ai, ʻoku meimei tō holo pē ʻa e fika, ē, ʻi he taʻu fili kotoa pē ʻoku meimei tō, ʻikai pē ke fuʻu mavahe ʻaupito mei he tōtō ko ena, ʻa ia ko e, pea ʻoku meimei anga pehē, pea mo e ʻū fili lalahi e ʻū fonua ʻi māmani. ʻA ia ko e meʻa ko ia ʻoku ʻasi mai, ʻoku ʻikai ke, teʻeki ai ke lava ia ke fuʻu fix pe lava fakalelei e foʻi fetōkaki fakaefika holo ko ia, ē. Ka ʻoku tau fakamālō pē, ko e ʻuhinga ko e, mo e tau fakaʻamu pē ʻe toe lelei ange, ē. Ka ko e meʻa foki ʻoku mālie, he ko ʻeku vakai ko ē ki he tō kehekehe ko ē ʻa e fika ʻi he kau ʻuluaki mo e kau fika ua, ʻa ia ko e tau pehē pē, ko e kau tauʻatāina, mo e kau fakafofonga ʻa e PATOA, mo e kau tauʻatāina pē kehe. ʻOku ʻi ai ʻa e foʻi kehekehe lahi ai. Ē, ʻa ia ʻe lava pē ke tau hanga ʻo fakafuofua mei ai, ʻoku ʻikai ko ha ngaahi fihi naʻe vāofi e fika, ka ko e feʻauhi naʻe fuʻu mahino e fika tatau, pe ko e hā ʻa e ʻū ʻuhinga. Ko e meʻa pē ʻoku tau laveʻi, naʻe hoko ʻa e fetōkaki ko ē ʻa e kau taki ʻo e PATOA mo honau kau poupou, ke uesia ai ʻa e foʻi fili ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe ʻi ai ha lēsoni ai mo ha meʻa ke faʻa sio fakalūkufua ki ai, pea sio ki ai e PATOA ʻi he haʻu ʻi he fuʻu taʻu ko eni, ka ʻoku ʻo aʻu mai ki he foʻi tuʻunga ko eni. Ka ʻoku tau fiefia ʻe Tupou-mo-Lotuma. Ko e tau fiefia he ʻoku fakamahino mai ko e kakai, he ʻikai ke nau muimui ai pē ki ha taha ʻoku ne malangaʻi ha foʻi meʻa pea ʻikai ke ne hanga ʻo ʻai ke mahino, pea ʻikai ke ne ʻai ʻo maau, pea ʻikai ke ne hanga ʻo ʻai ke mahino ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki mo e anga fakafonua, mo e fonua, mo e kelekele. Ē? Pea ko e meʻa ko ē ʻoku tau fiefia ai, ʻOku ʻikai ke tau fiefia tautolu ko e tokosiʻi ʻa e PATOA, ko ʻenau toko tolu. Ko ʻetau fiefia he ʻoku lava e kakai ke liliu ʻenau fakakaukau he ko e temokalati ia. ʻE ʻalu he paati ko ē, pe ko e tafaʻaki ko ē, pea kapau ʻoku ʻikai ke maau ʻenau meʻa, ko e kakai ke nau mafuli ʻo fili ha tafaʻaki ʻe taha, ko e foʻi tauʻatāina ʻo ʻoange konisitūtone, ē? ʻA ia ko e foʻi meʻa ē ʻoku mahino mai ko ē ʻi he fili ko eni, ē? Ka te u fakafoki atu Tupou-mo-Lotuma ke ke hoko atu, mālō. Mālō ʻaupito ē, Palōfesa Lafitani, ko e fika ʻe taha ʻoku ou tui ʻe kiʻi mahuʻinga he ʻeta kupu tolu, 25,592. ʻA ia ko e anga ia e fika he ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei ai, ʻe ʻi ai pē toe kehekehe he niʻihi naʻe heka he tau pehē pē ʻi he funga ʻā, ko e ʻuhinga he pehē ʻe heka he funga ʻā, naʻe ʻikai ke fuʻu papau, he ʻoku nau meimei tuʻu he tauʻatāina ʻenau kau fakafofonga. ʻA ia ko e Niʻihi ia naʻe fili hangatonu ki he. Kātaki ange ē Tupou-mo-Lotuma. ʻA ia ko e 20,000 tupu ko ia ko e hā ko ai? ʻA ia ko e 25,592. ʻA ia ko e niʻihi ia naʻa nau fetongi ko ē honau ngaahi fakafofonga. ʻA ia naʻa nau fili mai kau fakafofonga foʻou ki loto, ē? ʻIo, ʻio. Ē, Pouvalu, ē? ʻIo, ok, ok. Pea, ʻa ia ʻoku ʻi ai leva ʻa e toko 10,958, ʻa ia ko e niʻihi ko ia naʻa nau meimei fili mai ʻa e niʻihi tatau ko eni e ngaahi kau fakafofonga motuʻa pea mo e foʻou ka naʻe fakahingoa kinautolu ʻo ui he ongo sino ko e PATOA. ʻA ia ko ʻeku fakamāʻopoʻopo foki ʻa e fika ko eni, ʻoku ou tui, te u pehē pē au ko e toko 10,000, ʻosi e toʻo e ngaahi fika he kau tauʻatāina, he ko e tuʻu foki e taimi ni ʻoku mahino, he taimi ni ʻoku nau meimei tuʻu ange pē e kau ui pē ko e ngaahi sino tauʻatāina. ʻOku ʻikai ke aʻu ki he toko 10,000 he anga ʻeku fakamāʻopoʻopo hifo e fika. Ko e toko 10,000 ko ia ko e niʻihi ia ē Pouvalu hangē ko ʻeta kaveinga, ʻoku tui e motuʻa ni fakapatonu mei he toko 38,500 ko ē naʻe fili, ko e toko 10,000 ai pe ʻi lalo siʻi ai, ʻoku nau tui ki he kupu tolu e konisitūtone ki he kelekele, ʻoku tonu ke ʻi ai hono faʻunga ke liliu. Ko e anga ʻeku fakaʻuhinga ko ē Pouvalu ki he fili ko eni, ʻoku totonu ʻi heʻeku tui fakafoʻituitui, ʻi kapau he ʻikai ke ueʻi e fakakaukau ko eni ʻe kei ʻunu pē kakai ki loto ʻi he faʻahinga fakamaau, ʻoku ʻikai ke fehāʻaki ia mo e ngaahi sino lalahi te ta talanoa ki ai he kupu tolu fakamāmani lahi. ʻO fakaʻuhinga loto ko e ʻuhinga ko e kau touna pe ko e ngaahi nima foaki mai mei muli, ʻo nau ʻuhinga ai ke tau ʻunu fakatemokalati, kae ʻikai ke fuʻu mahino kiate kinautolu ʻoku haʻi mai mo e hama ʻo e fika tolu e konisitūtone ko e konga fonua, kae uesia ai e konga fonua heʻetau fakatonu ko ē ki he ngaahi sino ko eni ʻoku nau fakapaʻanga mai mei māmani. ʻA ia ko e anga ia ē Pouvalu ka kehe ka ko e fika ia ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei ai ʻe fakaofiofi holo pē he ngaahi fika ko eni ka ʻi ai ha ngaahi liliu, ka ʻoku ou tui ko e toʻo lalahi, he ʻikai ke fuʻu kehekehe, ʻe ongoʻi he motuʻa ni ʻoku tau pehē pē Pouvalu ko e fakalea ʻoku ʻi ai ʻa e ongoʻi ʻe he kakai he fakamāʻopoʻopo e motuʻa ni hangē pē ko ʻeta lea ʻi he polokalama kuo ʻosi, he uike kuo ʻosi, ʻoku fiemaʻu ke ʻunu ʻa e fonua ni ki ha faʻunga ʻoku toe makehe ange, ʻoku toe malu ange, ʻoku fakapatonu ange ki honau tukufakaholo tautefito ki he konga fonua, he ko e fakaʻosinga e ʻaho, hangē ko ʻeta fehuʻi ko ē ʻa e motuʻa ni he kaveinga ʻa e fakatotolo. Ko ʻeta pehē pē Tonga ko e ʻuhinga ʻeta Tonga ko e fonua. Pea ko e konga fonua ko ia ʻiate ia pē ko hano toe ngaahi fakalea kehekehe ʻoku tau angamaheni mo ia. Mo māmani. He fepālekina he ngaahi pole ʻoku tukunuku mai. Ki he motuʻa ni ko e lelei ia ʻeku ongoʻi ki he ngaahi fika ko eni ʻoku ʻunu e kakai ke, te u pehē pē Pouvalu ko ha kiʻi fakamāʻopoʻopo mei ai ka ta hoko atu heʻeta kaveinga ʻoku fiemaʻu he kakai ke fakasiʻisiʻi ʻa e tau lau fakalotofonua, ka tau kiʻi fetakinima ange ʻo siofi ʻa tuʻa. ʻI he ongoʻi ia he motuʻa ni ko ē ʻoku pehē ko e konga fonua, ʻoku ou tui ʻoku ngaʻunu e kakai ke tau toe kiʻi vā lelei fakalotofonua ange, ʻa e tō kehekehe, ʻiate ia pē mo e fakaikiiki ange ʻo e ngaahi fetuhuaki, ka tau siofi ʻa māmani ange, mei he ngaahi taʻau mou maheni ange muli na, ka ʻi he taimi tatau ko e anga e ongoʻi e motuʻa ni, ki heʻeta kupu ko eni ʻoku ou fie Hoko atu ki ai Pouvalu ʻi heʻeta fakalea ko ia, he ʻoku mahuʻinga makehe ki he motuʻa ni heʻeta haʻo mai ko ia heʻeta kaveinga. Fakamāmani lahi ka ʻoku uesia foki ha taki fonua ni, ʻi he ngaahi kupu kehekehe. Ka ʻoku ou tui he politikale ʻoku ou ongoʻi ʻoku fakafiemālie he fakamaau ia ʻa e motuʻa ni. He ʻoku ou ongoʻi ʻoku kakavave ʻaupito e fika mei he anga ko ia ʻeta talanoa fakamuimui, ko e fakamāʻopoʻopo pē foki ia e fakafuofua. Ka ʻoku ou tui ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ʻi ai e ngāue lahi, ngaʻuta e fonua, ke tau siofi ange hotau kahaʻu, ka tau kiʻi situʻa ange mei he ngaahi fakakaukau naʻa tau ʻalu ʻo fuʻu kehekehe ange ai. Mo ʻene hanga holofa fakafonua, fakamoʻui lōtolu hotau kiʻi fonua ni. Pea ʻasi mai ngaahi uesia ai, hangē naʻa tau talanoa lahi ki ai, hotau hako tupu, he ngaahi faingataʻa kehekehe, pea ʻikai ngata ai ʻoku toe hake ʻuta pē mei he ngaahi fakakaukau ʻoku ne uesia fakapolitikale ʻa eni ʻoku tau lolotonga tālanga ki ai, pau ke tālanga lahi ki ai ʻe Palōfesa Lafitani, hangē ko e liliu ʻo e ʻulungaanga tokāteline fakatemokalati, ʻulungaanga ʻe hake mai e ngaahi fakakaukau fakamuimui, e ngaahi fonua, hangē ko ʻetau faʻa fakalea, ʻoku lelei pē ʻiate ia ka ʻoku ʻuhinga ia ki he feituʻu kehe, mo e ʻātakai kehe, ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ne ʻomai ʻo tāpalasia hotau kiʻi fonua. ʻOku ou tui ʻe Palōfesa Lafitani ko e anga ia ʻeku fakamāʻopoʻopo atu ki heʻeta kupu tolu, ka ʻoku ou tui ʻe kiʻi foki siʻi atu ai pea ta hoko atu ai pē ki heʻeta kupu fā, mo ʻeku tui ʻa e motuʻa ni, ʻa e fakafiemālie he anga ʻeku fakamaau ki loto, ʻa e fiemaʻu ke toe kiʻi māʻopoʻopo ange puleʻanga ko eni he foʻi sino ʻo kau minisitā mo e teu kapineti, ke nau māʻopoʻopo ange hangē ko ʻeta fakalea ko eni heʻeta kaveinga. He ongoʻi ʻa e motuʻa ni ko e ngaahi pole lalahi, fakamāmani lahi, ʻoku ʻosi heni pē ʻiate ia, kae toe ngaʻunu ʻosi ange fili ʻe fiemaʻu ke toe tuʻu mateuteu ange hotau puleʻanga pe ko hai te nau hanga fili. Ka ʻoku ou tui te ta aʻu atu ki ai he ngaahi fakafuofua atu ko hai ʻe hoko atu ki ai ke ne ʻeikivaka e faʻunga puleʻanga ʻi heʻeta kupu fā. Kau kiʻi foki atu Palōfesa Lafitani, kau toki hoko atu. Mālō ʻaupito Losini. Tupou Kolotuma, ʻio, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e toe tānaki mai ko ia. Pea mo hoʻo fakamamafa mai ʻa e poini mahuʻinga ko ia. ʻA e poini mahuʻinga ʻoku ngaʻunu e kakai ki he ʻū kaveinga kehe ke fai ki ai ʻa e tokanga mo e ngāue pea mo e langa fonua, mei he nofo mai ʻa e tālanga fakapolitikale ʻi he ʻū taʻu lahi ʻo tau tō kehekehe. Pea ʻalu atu ki he talanoa mafai pule mo e hā fua, mo e hā fua, ʻo movetevete ai e fonua. Mālie. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻoku ke hanga tuku mai, ʻa e ngāue ʻa e 20000 tupu ko ia. Ke ʻomai ha kakai, ke fai ha vakai ki ai. He toe lava pē ʻo toe liliu he fili hoko. Kae ʻomai ha kakai ke tau kiʻi ngaʻunu ange ki he ʻū kaveinga fakamāmani lahi ko ena ʻoku ke talanoa, pea pehē ki he kaveinga ki he fonua ki he kelekele. Pea mo toe fakatonutonu e anga e ʻalu ʻetau kāpasa ki he anga fakafonua, mo e fonua, pea mo hono ngaahi tefitoʻi ketoketoʻi fakakaukau, hangē ko e konisitūtone. He ko e talanoa temokalati foki ʻoku kiʻi fihi, pea ʻoku kiʻi taʻemahino he taimi ʻe niʻihi. Ko e ʻuhinga ʻene taʻemahino mo ʻene fihi, he ko e foʻi faʻunga konisitūtone ʻa Tāufaʻāhau, ko e faʻunga konisitūtone fakatuʻi fakatemokalati. ʻO kehe ia mei he lepapilika fakatemokalati. Ko e talanoa temokalati ko ē ʻi he ngaahi tālanga mai he taʻu ʻe 40, ko e talanoaʻi pē ʻo e ʻū tefitoʻi fakakaukau ʻi he uho ʻo e temokalati. Ka ko e fua temokalati, ʻoku faʻo kātoa he foʻi vahe tolu ko ē naʻe kongokonga he konisitūtone ʻoku ke talanoa ki ai. ʻA ia ʻoku mole leva hotau taimi heʻetau talanoaʻi foʻi meʻa ʻoku ʻosi ʻi he konisitūtone pē hono ngaahi fua ketoketoʻi fakakaukau mo e tamaimata. Ka ʻoku ou tui ʻoku ke hanga fakaʻaliʻali mai ko e poini pē ʻoku ou vakai atu ke ʻoku ou fie lave atu ʻo tānaki ki ai. ʻOku ke fakaʻaliʻali mai ʻa e ngaʻunu ʻa e kakai ki he anga e vakai ki he houʻeiki fafine, ki he fonua, ki he kelekele, ki he anga fakafonua, ko e ngaahi kaveinga lalahi ki māmani mo ʻene fekauʻaki ki Tonga. ke tau toe lelei ange, pe ke tau malu ange, ko e meʻa ia ʻoku ngaʻunu ki ai e kakai, ē. He ʻoku ʻikai ko e fonua, ko e talanoa mafai politiki pē mo e liliu, toe ʻi ai mo e ʻū meʻa kehe ʻoku fai ki ai e moʻui ʻa e fonua, ē. Ka te u fakafoki atu kiate koe, ʻe Tupou-mo-Lotuma, mālō. Mālō ʻaupito, Pouvalu, ko e hangē ko ia ko e fakalea ke tānaki mai. Ko e taha e ngaahi tālanga naʻa ta tālanga foki ai, naʻa ku ʻi loto ai, fakapolitikale. Pea naʻa mau kiʻi vahevahe ai pea mo e kau fakafofonga motuʻa, kau ai ʻa Siaosi Pōhiva. Pea naʻa mau talanoa mo e kau fakafofonga kuo lava ki loto. Ko e anga e fakamāʻopoʻopo ʻe Pouvalu ʻa e motuʻa ni mo e ngaahi sino kehekehe pē ʻi he, ko e anga foki e kaveinga angamaheni ko e haʻa. Ko e anga ko e fakamāʻopoʻopo ko e ʻuhinga e talaʻofa ko e ngaahi fika ko eni ʻe Pouvalu ʻe ʻi ai fanga kiʻi liliu iiki mei ai ka ko hono makatuʻunga ʻoku ʻikai ke fuʻu mavahe mei he ngaahi fika ko eni. Ko e anga ʻeku fakatalanoa ki ai, ʻe Palōfesa Lafitani, kapau te tau hokohoko atu ʻaki ʻa e anga e ngaahi fakakaukau ko eni. ʻA eni ko ē naʻa tau fononga mai ʻaki he politikale tautefito ki he mei taʻu ʻe 35 ko eni kuo tau situʻa mei ai. ʻOku ʻikai ke hāsino mai ʻa e mahuʻingaʻia fuʻu ʻa e tokolahi taha ʻo e fonua ʻe Pouvalu ʻi he fai tuʻutuʻuni ʻa e politikale. ʻI he ʻikai ke u pehē ʻoku nau taʻemahuʻingaʻia ai, ka ko ʻenau ʻunu mai ko ē ke nau kau fakapatonu ai ʻoku hā ia ʻi he sitesitika ko eni ʻo e fili. Ko e anga ia ʻeku pehē ko ē ʻe Palōfesa Lafitani, kapau he ʻikai ke tau ngāue ki loto fakatatau mo ʻetau nofo fakafonua. ʻOsi ange ngaahi kaveinga kotoa ʻoku tau tālanga lahi ki ai. ʻOsi ange hano vahevahe fakasone ko eni ko ē ʻa e foʻi vahevahe 17. Naʻa tau ongoʻi kātoa foki pea naʻa tau kau he tālanga lahi ai, ʻa e ngaahi matavaivai ko ē ʻo e foʻi vahevahe ko ia. Neongo ia kuo ngāueʻaki foki. ʻI he taimi tatau ko e anga ʻeku siofi ʻa loto, pea ʻoku tau faʻa tālanga lahi foki ai, kapau ʻe ʻikai ke ngaʻunu e fonua ʻo ʻomai e ngaahi sino ko ē ʻi tuʻa, ʻe tau fakatātā pē ki he kakai ʻosi lēsisita. Tuku kehe ange niʻihi ʻoku ʻikai ke lēsisita. Kapau he ʻikai ke fai e tohi kakai, tau pehē ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku fai foki he uike ni, ko e Tuʻapulelulu ko eni ʻe tohi kakai ʻa Tonga ni he kakai ko ē ʻoku ʻi loto. Tau fakatātā, ko e ʻosi ko ē foʻi fika ko ē ʻa pē te ta toe hoko atu pē hano tālangaʻi he ngaahi kaveinga. ʻE hāsino mai leva e ngaahi kakano ko eni ʻoku ta tālangaʻi. He kapau ʻe fai tuʻutuʻuni e fonua, ʻikai ke ngāueʻaki e faʻunga e fonua. Hangē ko e talanoa ki ai ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ke anga maheni foki hono tālangaʻi lahi, pea mo e Loʻau mo tautolu. Kapau he ʻikai ke tau fakapipiki mai haʻa ki he anga ʻo e tukuʻau ko eni ʻo e politikale. ʻE kei hanga pē he kiʻi tokosiʻi ko ē ʻoku tuku taimi ke nau fakaʻuhinga ki he politikale, ʻo toe toʻo fika mai leva mei ai ʻo hangē ko e fili ko eni, ʻo toki mavahe leva ha faʻahinga, toki mavahe ia ka ko e taʻu eni ʻe 35, ʻetau paepaeʻa ʻatautolu ia he ngaahi fuʻu fakakaukau hangē ko hoʻo tānaki mai, ʻoku naʻa tau ʻi fē he foʻi fakakaukau ko ia ʻo e politikale. Tau toki ako tautolu mei ai ʻo hua liliu. Hangē ko e ta kaveinga e fili ka ʻoku ʻosi ʻa e ngaahi maumau lalahi he fakaʻuhinga ʻa e motuʻa ni pea mo kitautolu. ʻE Palōfesa Lafitani, pea ʻoku kau ai pē mo e niʻihi ʻi loto he faʻunga fakapolitikale ko eni, ʻo tautefito te tau hua pē foki e motuʻa ni he kaveinga ʻo e ʻulungaanga fakafonua. Kapau ʻoku ne uesia e ʻulungaanga fakafonua, ko e kiʻi konga siʻi ia ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakatupu ʻa e ngaahi maumau lalahi tupunga mei he foʻi hala ko ia ʻa e fakaʻuhinga ki he hangē ko e kaveinga ʻoku ke tānaki mai, ke tau fakaʻuhingaʻi ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga ʻo mamaʻo ia mei he fakakaukau naʻe hanga he ngaahi kau ʻulumotuʻa ʻo fakamāmani lahi ʻo fakasino ʻaki e temokalati, hanga ʻe tautolu ʻo fakaʻuhinga ia ki he foʻi meʻa kehe, pea naʻa ne hanga ʻo ueʻi lahi hota kiʻi fonua ni. Ka ʻoku ou tui, ʻe Palōfesa Lafitani, ko e anga ia ʻeku siofi ko ē ʻa loto ʻi he tānaki mai e haʻa ki loto ʻi he tohi kakai ko eni, pea tau siofi leva ʻa e kau ʻulumotuʻa. Tau fakatātā. Ka ueʻi e kau ʻulumotuʻa ke nau hanga ʻo mahuʻingaʻia honau hako tupu ke nau fai tuʻutuʻuni ki he politikale, ʻe hāsino mai leva haʻatau ʻave ha kakai hangē ko e fili ko eni he tau ongoʻi. Ko e kakai ʻi loto, ko e kakai lelei, pea ʻoku ʻikai ke pehē naʻe ʻi ai ha kakai ʻi loto he fakafofonga ko ē naʻa nau taʻemaʻusia kātoa e ngaahi meʻa, ka naʻa tau ongoʻi pē ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fai tuʻutuʻuni mai e kakai heni, nau fiemaʻu ke liliu fakavavevave ki ai ʻa e siate folau ʻa e faʻunga ʻo e fai tuʻutuʻuni he mafai ko e puleʻanga. Pea ʻoku ou tānaki atu leva ki ai ʻe Pouvalu mo e fakakaukau fakapolitikale ʻo ʻasi makehe he fili ko eni he fakaʻuhinga e motuʻa ni. Fiemaʻu ʻaupito e kakai ki he meʻa fakaako, ke malu ʻaupito mo toe kiʻi foki ki he ʻulungaanga angamaheni naʻa tau fononga mai ai, ke tau pehē pē ko e sivi, ʻe ui ia ko e sivi, naʻa tau maʻu hake foki hota taimi ʻe Pouvalu ʻe seti mai mei muli na e sivi ʻAositelēlia mo Nuʻusila. ʻI he taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ʻo ko hotau fakasone ko eni e sivi, pea tau toe fai tuʻutuʻuni kitautolu ki ai ʻi he anga ʻo hotau mafai, ʻi he ngaahi faʻunga naʻa tau ongoʻi ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia mo muli na. Tau toe ongoʻi leva ʻoku ʻi ai e holomui ai, ka hili ko ē naʻa tau fononga mai he taʻu lahi, ʻe tau fakatonu he ʻū meʻa fakaako ke ʻosi ange he ʻaho, ʻoku fakatokangaʻi e sivi ko ē ʻoku tau fakahoko heni, ke tau atu mo ia ki muli na ʻoku na lava vā lelei. Pea ʻoku ou tui ʻoku hā sino mei ai, ʻe Pouvalu, ko e kupu ia ʻe taha, ʻa e anga ʻeku ongoʻi ki he fai tuʻutuʻuni ʻa e kakai, ʻo nau tukuange leva he hangē ko e fakalea ʻoku ke tānaki mai he anga fakaʻuhinga e motuʻa ni. Nau tukuange leva e politikale ka nau toʻo hangatonu mai ʻo lea hangatonu mai, mau fiemaʻu e ako, mau fiemaʻu e moʻui, mau fiemaʻu e ʻulungaanga fakafonua, mau fiemaʻu homau tufakanga fakaekelekele, mau fiemaʻu ngaahi fakakaukau ko ia. Ke nau hua liliu ʻaupito ʻi ha faʻunga fakavavevave, ki ha faʻunga ʻoku toe makehe ange. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻe Pouvalu he fakaʻuhinga e motuʻa ni ki ha faʻunga ʻoku makehe, ko e liliu, ko e hua liliu ki ha faʻunga naʻa tau angamaheni ange mo e ngaahi fakakaukau ki muʻa, ʻi heʻetau hanga ko ia ʻo ʻuhingaʻi mai e faʻunga fakapolitikale, ʻi he tui ʻa e motuʻa ni pea ʻoku tau talanoa lahi ki ai ʻoku ne hanga ʻo uesia ʻi he moʻui lōtolu hota kiʻi fonua ni pea ʻoku ou tui ko e kupu fā ia ʻeku vahevahe atu, pea ʻoku ou tui ʻe Pouvalu te u toe hoko atu leva ki he ngaahi peau ko eni, tuku kehe ange politikale, tau tālanga lahi ki ai, tuku kehe ange ako, ka ʻoku ou tui ʻoku toe ʻi ai mo e fakakaukau ʻe taha ʻoku ou ongoʻi ʻoku mahuʻinga he talanoa ko eni, ʻi he kau hū ko eni fakafofonga, ke nau siofi pea ʻoku ou tui ʻoku fakafiemālie he anga ʻeku ongoʻi, ke nau tukuange ʻa e ngaahi fetuhuʻaki fakalotofonua, ka nau tuʻu fakataha ʻo siofi ʻa tuʻa, he ko e ngaahi fakakaukau hangē ko ʻeku tānaki atu ʻe Pouvalu, ʻoku fiemaʻu ke tau kiʻi ʻāʻā ange, ka tau vā lelei ʻo ō te tau fakakikihi, ka tau siofi hangatonu he ʻikai te tau toe fakakikihi pē ka hangē ke tau fakatātā ki Pakisitani mo e ngaahi fonua ko eni ʻAfikanisitani, naʻa ta afe ko ē hua liliu ki ai he ta polokalama. ʻA e tōnounou fakaeʻuhinga ʻa ʻAmelika, ko e fakakikihi ʻi he politikale, kae hoko ai e fuʻu maumau lahi. Pea ʻoku ʻikai ke ta fakaʻamu ʻe Palōfesa Lafitani ke hoko, ka ʻoku hoko, ka ʻoku ou tui ʻoku siʻisiʻi ʻa ʻetau tui ke ne uesia fau ʻo hangē ko e ʻamanaki ʻoku ʻomai he fili ko eni, pea ʻoku tau tui ʻe ʻi ai e ngaahi fakavaʻe, ngaahi sino, ʻe ala malava ke hoko atu, ke ne matatali e ngaahi faingataʻa ko eni. Ka ʻoku ou tui te u kiʻi foki atu ʻe Siua pea u toki hoko atu ki heʻeta kupu fika nima. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ia ʻa e poini mahuʻinga ʻoku ke hanga ʻo toe toloaki mai mo toe paotoloaki mai. Pea ʻoku ou sio atu au ia ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ia ke tātālangaʻi he foʻi fononga ko ia, ʻa hoʻo hanga ʻo fakakau mai e ʻū meʻa ki he ʻuhinga ʻoku tau hua liliu ai, ʻoku tau lave mo tafoe pea tau hua liliu ʻi he fili ko eni, ē? He ʻoku ʻikai ke ngaʻunu e kakai mei hema ki loto mo mataʻu, ko e ngaʻunu noa ia. ʻOku ʻi ai ʻa ʻenau fakakaukau ko ʻenau fiemaʻu, pea mahalo kapau ʻe ʻai ʻetau filosofī ko ē ʻa e Loʻau, kuo kamata ke fakakaukau e kakai, ʻikai ke nau toe taʻefakakaukau. Kamata ke nau fakakaukau ʻi he ʻuhinga ko eni ʻe Tupou-mo-Lotuma. Kuo kamata ke nau toe fakakaukau ki he ʻū meʻa kehe, ko e ako. Nau toe fakakaukau ki he fēfē lotu mo ʻene tuʻu he taimi ni. Nau toe fakakaukau ki he anga e tuʻu ʻa e kelekele, fēfē ngaahi puleʻanga muli. ʻOku ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia pea ʻoku toe ʻasi mai ai e foʻi meʻa ʻe taha. Ko e mavahe ʻa e kakai mei he ʻai ke fakapolitikale e meʻa kotoa pē hangē ko hoʻo talanoa. Ko e ʻai hake kiʻi meʻa ko hono fakapolitikale. Ko e ʻai hake kiʻi meʻa ko hono fakapolitikale, ko hono haʻihaʻi ki he politiki. Ka hili ko ia ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku hoko pē ia ʻiate kinautolu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e ʻuhinga ko hono fakapolitikaleʻi, neongo ʻe malava ke fakafekauʻaki ki ai ka ko e foʻi pūlonga ia kuo haʻihaʻisia mai he fonua he taʻu ʻe fiha ka ʻoku vete pē. Vete pē ngaahi pūlonga, vete pē he kakai, ko e kakai pē ʻoku nau vete, tau maleʻei ki hema, tau maleʻei ki mataʻu, tau toe kiʻi vakai ange ai, ē, ka te u fakafoki atu ʻe Tupou-mo-Lotuma ke hoko atu ko ʻeku tānaki pē ia mahuʻinga, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻalu e kakai ki he ako, ʻoku ʻikai ko e ʻalu pē ki he ako, ko e talanoa maaka mo e meʻa ka ʻoku nau ʻalu, anga fēfē tuʻa e ako, ʻoku ʻi ai koā haʻane fekauʻaki hangē ko e faʻa tō folofola he tuʻi, ʻoku ʻi ai koā ha fekauʻaki e ako mo e ʻū silapa faka-Pasifiki, mo e silapa faka-Tonga ko ena ki māmani. Pe ʻoku ʻasi mai, ʻoku fetōkaki ia. ʻOmi e tamaiki ia ki he ʻū ʻapiako ʻi muli, pea ʻomi ki he ngaahi polokalama muli, nau faingataʻaʻia nautolu. Ē? ʻA ia ko e ʻū meʻa ia ko e fai e vakai ki ai ka te u fakafoki atu ʻe Tupou-mo-Lotuma, mālō. Mālō ʻaupito ʻe Pouvalu, ko e tui ko e fakakaukau ia hangē ko e toe tānaki mai, ko e taimi ko ē ʻoku tau, te u fakamanatu ai hangē ko e tā fakatātālanga ʻa e 2026 ko e senituli ua ia ʻo e lotu, pea ko e tau pehē pē lotu ʻoku na toe fekauʻaki foki pea mo e ako ʻo faka-Uēsite, hono anga ko ē ʻetau kaveinga hono fakaʻuhingaʻi. Pea ko e taha leva ʻa e hāsino mai hono teu aʻusia ko ia e senituli, ʻa e ngaahi foʻi kupu ʻe ua, ʻi ai hono mālohinga mo hono ngaahi lelei pea naʻa tau folau mai he ngaahi potu tahi ʻoku hanga ʻe he ngaahi ʻuhinga ko eni ʻo tau maluʻaki mai ai. ʻI he taimi tatau ʻoku toe ʻi ai mo e ngaahi vaivaiʻanga ʻoku hā mai, kapau he ʻikai ke tau saupulu, hangē ko e tānaki ʻoku ke tānaki mai ki loto, ʻe Pouvalu, pea ʻoku tau tālanga lahi foki ai, hangē ko e kaveinga he ako ʻoku ke talanoa lahi ki ai. Kapau he ʻikai ke tau fakalelei ʻi loto, ʻe toe hoko atu ʻa e fepalekina ko eni ʻo toe faingataʻaʻia ange ai hotau hako tupu. Pea ko e foʻi fakatātā hangatonu ki ai ʻe Palōfesa Lafitani ki he motuʻa ni hangē ko e tānaki ʻoku ke ʻomai. Ko e ako, ko e taha ia ʻo e kaveinga he fakaʻuhinga e motuʻa ni naʻa ne luluʻi ʻa e faʻunga fakapolitikale ko eni. He ʻoku ʻosi ange ʻoku ala e politikale ia ke ne vaetuʻua e ako, pea toe ala atu mo e politikale ke ne vaetuʻua ia e ʻekonōmika, pea toe ala atu ki he anga fakafonua. ʻIate ia pē, ko e anga ia e kaveinga ko ia ʻoku ou tui, e motuʻa ni he fanga kiʻi fika ko eni ʻoku ta fakamāʻopoʻopo. ʻOku hua liliu ʻuli mo tafoa e fonua, ʻoku nau fai tuʻutuʻuni ʻi he fili. Ka ko e hāsino mai ko ia ʻe Pouvalu ki he kahaʻu. ʻOku hāsino mai foki e fiemaʻu hangatonu he kakai ke toe ʻoua ʻe te nau veimau ʻi loto ʻi he ako. Pea naʻe hāsino foki ia he tau tukuʻau mai, naʻe ngaahi kaveinga lalahi. Naʻe ʻosi ange ʻo toe ʻatu ʻetau fānau ki ʻAositelēlia mo Nuʻusila. ʻOku toe fehuʻi mai ia pe ko fē meʻa ko ē naʻa nau ngāueʻaki he ngaahi taʻu ʻe 80 mo 90 naʻa nau mole paʻanga lalahi. Hono tuku mai kia kitautolu ke tau muimui he siate folau ko ia. Pea naʻe anga fēfē ʻetau foʻi hua liliu ʻo tau ngāueʻaki e foʻi fakakaukau ʻoku fepakipaki ia mo ʻenau fakaʻuhinga mai tonu ke tau matuʻotuʻa, ʻo tau matuaʻi ʻenau ʻuhinga ʻi he ngaahi fakakaukau ko ia. Pea ko e taha ia ʻe Pouvalu ʻeku tui ʻoku ne hanga ʻo fongi ʻa e fonua ʻe haʻa ʻiate ia pē, ʻo hangē ko e kaveinga ko ia ko e toe tānaki mai. ʻO nau ngāue afe hangatonu leva ki he politikale ʻo fakahā mai ai ʻa e anga ʻe ʻikai ke nau fiemālie ki he ngaahi kupukupu kaveinga ko ia. ʻE muimui atu pē he ta kupu nima ʻe Palōfesa Lafitani, ko e fakatātā ko ē ki he ako. Pea tau fakatātā foki ko e ngaahi kupukupu kehekehe ʻoku tau tālanga lahi ki ai pea ʻoku maheni mo e fonua ʻoku kamata ke hāsino mai ʻo toe fuʻu mahinongofua ange, pea ʻoku toe tafe mai mo hono ngaahi kupu, ʻoku toe ʻalu e taimi ke toe mahino ʻoku kamata ke tō mai ʻulu, pea ʻoku kamata eni ke tō mai mo hono sino ki loto. ʻI he ngaahi sino fakamāmani lahi hangē ko ia naʻa ta fakatātā, tuku kehe ange temokalati ʻiate ia pē he politikale ʻa eni ʻoku ne fepālekina e fonua he taʻu eni 30 tupu. Kuo kamata ke hāsino mo e ngaahi fakakaukau ʻi tautefito ki he Pangikē ʻa Māmani, Pangikē Fakalakalaka ʻĒsia, ko e sino fakatahataha ʻo ʻIulope. Ko e ngaahi fuʻu kupenga ope foki ko eni ʻe Pouvalu ʻa ē ʻoku ta haʻo holo ko ē he ngaahi similaise. Ko e taha hono mahuʻinga ko ē ʻetau lafo holo ai, ko e ʻuhinga ke tau holomui mai ko ē ko hota lepa, ʻoku ta tuʻu ʻo sio ʻo fakafetakinima e ongo kaveinga ʻe ua ko eni, ke na feʻunu ʻo feʻunu ʻiate ia pē ke tau fai fakamaau, pe ko e fē meʻa te tau tali, ko e fē meʻa ko ē te tau hanga ʻo fakamohe mei ʻulu, kae ʻoua te tau ʻohofi maʻu pē, ko e ʻosi ange ʻoku totonu ke tau ako mei he politikale, ko e kakai ko ē ʻi loto naʻa nau hanga ʻo ohi mai fakakaukau ko ē ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi ʻe Palōfesa Lafitani, pea nau lea ʻaki he ʻemau fakakaukau ko ia e politikale, ʻi hotau vāhenga ʻi Vainī, naʻa ku fakamamafa ʻaupito ki he kau fakafofonga, tatau pē ko fē faʻahi fakapolitikale, ko e anga ʻeku fanongonongo tokoto kiate kinautolu, nau manatuʻi ko e tau tukufakaholo, ʻoku ʻikai ke ne vahevahe ia ʻaki ha fakaʻuhinga fakapolitikale. Kapau te tau mamaʻo mei he anga e nofo ʻa kāinga mei he fetafeaki ʻa e toto, ʻoku tau ō tautolu ʻo ohi mai ʻe Pouvalu ʻa e fakakaukau hangē ko e talanoa lahi ki ai, ʻa e kakai naʻa nau matuaʻi ʻe nautolu e fakaʻuhinga ki he fuʻu kakai ʻoku toko lau miliona, ka tau ʻomai tautolu ʻo vilohi ʻi loto he kiʻi tokolahi ko e toko mano pē ki he 1000, pea ʻoku tau ongoʻi ʻi he anga ia ʻeku fakatokanga angamaheni kiate kinautolu ke ʻoua muʻa ʻe hoko atu ʻetau fakaʻuhinga ki he ngaahi fuʻu kano fuʻu ʻulufonua ko eni mo e anga ʻenau fakaʻuhinga ʻo ʻomai ʻo tau ʻāvahevahe ai, pea ne hanga holoki kitautolu he ngaahi moʻui lōtolu ke talanoa ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻe Pouvalu pea tuku kehe foki ia pea ʻosi ange fili, ʻoku ou tui ʻoku ʻasi fanāfotu hake ʻa e foʻi kaveinga ia ko ia, ʻoku fiemaʻu ke ʻeku ongoʻi ʻe Palōfesa Lafitani ko hotau ngaahi toto eni. ʻOku ʻikai ko ha kakai muli eni, ko hotau ngaahi kupu, pea ʻoku ou tui ʻoku toe hāsino mai ʻeku fanongo pē he ngaluʻea, ʻoku kei fai pē ngaahi fetuhuʻaki. ʻOku ou ongoʻi ko e anga e nofo ʻa e haʻa ʻiate ia pē ko e taha hono mālohinga. Ke fai mo tau ngaʻunu ʻo māmangia feʻunga. Ko e ʻosi pē ʻa e kē mo e tau lau ko e anga ia e nofo ʻa e haʻa. Ko e tuʻu pē ʻo ngaʻuta kae melino. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fakahaʻa ʻe tau tuhu fuoloa. ʻOku hāsino mai ai ko e faʻahinga ʻātakai ia Pouvalu ke poto ʻi he anga hono fakalea e faʻahinga tālanga lōloa ko ia. ʻOku ou tui ʻe motuʻa ni ko e kaveinga ʻoku ʻomai he haʻa. Ko e ʻosi pē tau lau ʻo, ko e ngaahi feʻiteʻita ni, ko e matangi taufa pē. Tō pē e matangi tō takutaku, pea tau fetakinima ko e anga ia e toʻa ʻetau fanga kui. ʻOku ʻikai ko ha fakakaukau fakatoʻa ʻetau lau fuoloa, mo e loto tāngia fuoloa. ʻOku fiemaʻu ke tau fetakinima siofi. Pea fakatātā Pouvalu ʻoku ʻi ai e tālanga lahi foki he taimi ni, pea ʻoku mau tālanga lahi ai. Ko e ngaahi sino hotau ngaahi kupu ʻi loto he haʻa ʻoku nau fakafofonga ki he ngaahi polokalama hangē ko e Pangikē ʻa Māmani, ko e ngaahi Pangikē Fakalakalaka ʻĒsia. Pea ʻoku nau fiemaʻu mai ke tā ha ngaahi fakakaukau, ke nau ʻomai ʻenau foaki, ʻoku maʻopoʻopo e anga hono veteki ʻi loto. Ka ʻoku fakafiefia ʻe Pouvalu he ko e taimi ko ē ʻoku tekeʻi mai ai e fakavahevahe haʻa ʻoku tau talanoa angamaheni ki ai. Kuo ʻosi ʻoatu pē ia ʻo nau fiefia ai pea faingofua leva ʻenau ongoʻi ʻoku tafe tokoni ke ʻomai ʻo ʻaonga, ʻene hanga ko ē ʻo fakafōtunga e anga honau ivi mālohi ke fakasino ʻaki pe ko hai kinautolu ʻi tuʻa, fakatatau mo ʻenau foaki. Ko e taha ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻeku ongoʻi ko ē ko e meʻa lelei ke tau vā lelei, ke tau talanoaʻi hotau pelepelengesi hotau tuʻuʻanga, lahi hotau moana, pea ko ia foki hangē ʻoku tau talanoa lahi ki ai, ne hanga fakapalanisi e ʻokisesena ʻa māmani. Fakalea ʻe taha, ka ʻikai ha moana he ʻikai ke ʻi ai ha māmani. Pea ko e anga ia ʻetau faʻa nofo fakakaukau, ʻetau fehuʻi, ha ko e meʻa ʻoku nau nofo ai ʻo mahuʻingaʻia mai ʻa kitautolu. Ko ʻenau mahuʻingaʻia ia he ko e meʻa ia ʻoku maʻu ai ʻenau moʻui fakaeʻokisesena ʻoku nau mānava ʻaki he maama mo e moʻui ko eni. Pea ʻoku ou tui Pouvalu ko e taimi ʻoku puli meiate kitautolu, nofo kitautolu fakakikihi ko e ʻuhinga ʻoku ke tau ʻunu ki he faʻahinga faʻunga fakapolitikale. ʻOku fehuʻi atu ko ē ʻo toe hoko atu ko e talanoa mai pē he foʻi meʻa ʻoku ʻosi hā pē he folofola naʻa tau tupu hake pē ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku tala mai pē ai ke ke ʻofa pea ka ke ʻofa foaki. Pea naʻa ku lea pehē pē he faʻunga fakapolitikale ʻe Pouvalu naʻe ʻi ai hotau ngaahi kupu fekauʻaki. Ka tānaki pē foʻi lea ʻe tolu ē ko ē ʻoku ne ʻosi fakasino pē ʻe ia ʻa e ngaahi faʻunga ko ē ʻoku tau toe talanoaʻi. ʻO ʻosi e ngaahi fuʻu peisi hono fakamatala. Ka ʻoku nounou pē ʻo kapau te tau hanga ʻo fakasino ia he naʻa tau tupu hake pē ʻi he fonua pea mo e kakai mo e haʻa naʻa nau nima foaki. Pea ʻoku ou tui ʻe Pouvalu ko e ngaahi fakakaukau ia ko ia ia ke tau tuʻu ʻo fakasino fakataha. Pea hangē ko e faʻunga puleʻanga ko eni nau siofi loloto ko hai e palēmia, pea nau siofi fakataha ke feilaulau ha niʻihi ʻo tuʻu ʻi tuʻa, pea fai mo hū ha niʻihi ʻoku taau feʻunga taha mo e lakanga ko ia. He ʻoku ou tui ko e taha ia maʻongoʻonga e fili ko eni, ʻi ai e toketā ʻe tolu ʻapē ʻi loto, pea mo e kau niʻihi maʻongoʻonga ʻaupito honau ngaahi malaʻe, pea ʻoku ou tui ʻoku fakafōtunga mai ai e mahuʻingaʻia e kakai hangē ko ʻeta fakalea, ʻeta kaveinga Pouvalu ke fakapatonu ange tangata mo hono lakanga, pea fanauʻi mai ha ola. Ko e foʻi fanongonongo ia ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga, fiemaʻu he kakai ke fakahāsino mai ha ola, kae ʻoua ʻe takatakamilo he toafa ʻaki e foʻi ʻuhinga fakapolitikale, he ʻoku tafe mai e ngaahi fakakaukau tokoni mei tuʻa, ʻi he taimi tatau ʻoku toe puke nima mo tuʻa, ko e ʻikai ke maʻopoʻopo ʻa loto. ʻA ia ko e tau lau ʻa loto, tau talanoa lahi ki ai Pouvalu, pea ʻoku ke talanoa lahi ki ai. Ko e taha ia e fakaloloma ʻetau tau lau ʻi loto, toe tuʻu ʻa tuʻa ʻo tālafili. Ko ia e feingaʻi ke ʻomai mo ʻenau sio mai, tala atu he sino ia ko ē ke ʻoua ʻe ʻomai he ko e tama ko ē ʻoku pehē, kae ʻikai ke ʻomai muʻa ke tau moʻui kotoa ai. He ko e anga ia e fakakaukau ʻoku totonu ke tau vā lelei maʻu pē mo ha ngaahi nima tokoni. He ko e anga e nofo ʻa ha tangata kae ʻoua ʻe hanga he politikale ngaahi fakakaukau naʻe ʻomai mei muli meia kinautolu ʻo ne tāpalasia ka tau unuunu pē ngaahi meʻa lelei ʻo toe fekauʻaki mo ʻetau kupu hangē ko ʻetau hangatonu mei heʻetau konisitūtone tautefito ki he tukufakaholo ʻo e nofo ʻaki ʻa e fonua, ʻa ē ʻoku ne talanoa hangatonu mai ʻi he vahevahe ko ia ʻo e kupu 32 naʻa ta talanoa lahi ki ai mo e kupu 83 ʻi heʻeta polokalama kuo ʻosi. Ko e fai tuʻutuʻuni hangatonu e kakai ia he kupu 3 hono vahevahe mei he 144 ki he 115 ʻi he fangatuku e konisitūtone ke malu hotau konga fonua he ko e fonua ko Tonga pea ko e Tonga kitaua, pea ko e ui kitaua ko e Tonga ko hono ngaahi faʻunga fakaemafai, ko hono haʻa tuʻi mo e houʻeiki mo e kakai ko hono ngaahi pou. Pea ʻoku ou tui Pouvalu ko ha fakamāʻopoʻopo ia ʻi heʻeta vaʻa taua ʻoku foki atu ke ta tatau ai ka ʻoku ou tui ʻoku ʻosi fakasino pē heʻeta kaveinga, heʻeta kiʻi hala pālavi mai ki he politikale, ta toki foki ʻi heʻeta polokalama hoko, heʻeta haʻao mai ko ia e ngaahi ʻulufonua ko eni he ʻoku ʻasi hangatonu ʻi loto heʻetau konisitūtone, ʻasi hangatonu ʻi loto he politikale ʻetau fakaʻuhinga mei he ngaahi fuʻu kano fonua ko eni mo hono ngaahi taʻau, ka ʻoku fiemaʻu ke tau hanga fakafetakinima ia mo e tukufakaholo hotau fonua ni, pea ʻoku ta tui ʻe maʻanu ai pē ʻetau malu ki he faʻunga ʻo ʻetau fononga he kahaʻu. Kau kiʻi foki atu ai ʻe Pouvalu. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma. ʻOku ou tui ʻoku ta aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻeta polokalama, kuo taʻataʻalo mai ʻa e taʻaivā mo e vaʻa, ka ʻoku ou fakamālō lahi ki he tānaki fakaʻosi mo e fakamāʻopoʻopo fakaʻosi kuo ke fai pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻoku ke feinga ʻi he efiafi ni ke ke hanga ʻo vahevahe mai ki he houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku nau meʻa mai, pea mo e ngaahi fakatokanga, pea mo e ngaahi fakamanatu ke tau toe fakakaukau fakalelei. Mahuʻinga ʻetau foki mai ki he fakakaukau mo e lelei ʻa e ʻuhinga, lelei ʻa e vakai tauʻatāina ki he ʻū meʻa. He ko ʻene ʻikai pē kuo hangē ha konga ʻao, kuo haʻu e ngaahi fiemaʻu fakatāutaha, mo e ngaahi fiemaʻu pē ʻa kitautolu, fakapolitikale, pe ko e hā, ʻo ha faʻahinga tafaʻaki ʻo ne hanga ia ʻo uesia ʻetau faʻa mahinoʻi mo e faʻa malavaʻanga ke tau fakakaukau lelei. Ko e aofangatuku ko ē kuo ke fai, pea ʻoku ou fie lave fakaʻosi atu pē ki he mahuʻinga ko eni hoʻo ʻohake ʻa e poini ʻa e ako naʻa ku ʻosi lave atu pē ki ai ʻanenai. Ka kuo ʻasi mai kiate au ko e palopalema ʻe taha ke toe fai e fakakaukau ki ai e fonua, ko ʻetau foʻi liliu ko ē ʻa e ako ʻo ʻai ko e ako fakaPasifiki, pe ko e ako fakaTonga. ʻI heʻetau fakaʻuhinga ʻa e kau tufunga fonua. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ia, ka ʻoku ou tui ʻoku kamata ke tau sio tautolu ia ki he ola mo e haʻahaʻa nunuʻa ʻoku ʻikai sai ʻa ʻetau hanga ʻo fakapukupuku e ako, ko e ʻai ke ako pē ki he fiemaʻu mo e anga fakakaukau fakaPasifiki. Ako pē ki he fiemaʻu fakaTonga mo e fakakaukau fakaTonga. ʻOku sai pē ʻa e ngaahi fiemaʻu mo e ngaahi fakakaukau ko ia, ka kei ʻai e silapa ako ke maʻu ʻa e ʻata fāsiʻi ko ia pea toe maʻu pē mo e ʻata fālahi. Ko e ako ia ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga, ʻoku ʻikai ke fakaPasifiki pē mo fakaTonga pē. ʻOku ʻalu e ako ki he sivilaise kehekehe, ʻoku tau lava ʻo toʻo mai mei ai ke tau ako mei ai. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku kamata ke taukeiʻi ʻi he kau ʻai silapa ako ko eni ko e ako fakaTonga mo e ako fakaPasifiki. Ko e ʻomai kamata ke fehuʻia. ʻI muli ni fehuʻia ʻa ʻetau fānau, he ʻoku nau haʻu pē mo e foʻi fakapukupuku ko ia ki muli. Pea fakapukupuku ai pē mo ʻenau fakakaukau. Fiemaʻu ke fālahi e fakakaukau. Fiemaʻu ke fakapatonu, pea toe fakafālahi pē mo fakamāmani lahi. Ko e ako ia. Ka ʻoku ou fie fakaʻosi atu pē ia tānaki atu. Ka ʻoku ou fakamālō ʻaupito kiate koe Tupou-mo-Lotuma. Fakamālō kiate kimoutolu houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku mou meʻa mai ko e ngataʻanga ia ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou fiefia maʻu pē ʻi he faingamālie ke fai ai e talanoa pea mo Tupou-mo-Lotuma, pea ko Holosini Uata, pea mei he Maʻananga Tonga. He ʻoku ne ʻomi ʻa e ngaahi fakakaukau, ʻikai ngata heʻene fakakaukauʻi mo ʻene fakaʻuhingaʻi. Ka ʻoku ne toe ʻomi ʻene nofo ʻo siofi lelei mo e taukei, mo vavangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko tonu, pea ʻoku fakafiefia ia ki he Loʻau, fakatauange pē ʻoku ʻaonga atu ia kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai. Ka te ma tatau atu ē, ʻoku ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mou meʻa ā, ka tau toki tuki hotau efe. Mālō. Mālō.